Kaba. Mais réellement, i misɛ nana tonton Kaba la. N taara xɛmɛ mana la. I taara xɛmɛ ma. Comme i nɛgɛ taara xɛmɛ ma la, n tan tonton Kaba ndi tan kolo. Na ba vida ndi sara de ni akos. A fixa xungbe na reke. A finde ba tan kirin nan. A ba fa de be Britanya. Ah, y a pas de problème. Comme xungbe fixa di na reke. Para kuna ta finde ba tan be kirin nan. Na ba vida sara de ni. Donc, i b'a na courto. Arrange cour la ku. I b'a na courto. Um fefe su la cour. I y'a la ma bangi na singira, vida na singira. Kai tonton Kaba la nan. Alo. Alo, tonton Kaba. Ah, muna keke. Ça va. Ben sigar min de. Ah, ifan kelen na bolo yi kuru duniya ku yake. Awa ma fura da ya fa. Ah, ma to darin samara na kan ne fa na ka. Awa. Ni ma mɛ go. Elisa. O tɔnɔ na gongoma. O tɔnɔ na gongoma o tonton Kaba. Nta wo na gongoma nta mo siga duniya ma de de ngo to ma. Ita mban tan place ni. Ntan place be. Ma sa de bi. Iti imuti ntan to mana beta. Ita nun tan kunya ya mu wonta gison. Ita ra mun nan kunya mira. Nsi na nan fera. Won fa komba nan wol fe son. Ita nun ta ma to. Nsi ga fe masa fa ma dugela. Be. Wannan ma to ma won firna halu mai bangu kuibi. Nnu be ubi tan siga. Nana. Me tan do mulu fe bangu tan kui. Won fa na sina ya ne son. Iya na kila gamane o mo bari fatan. Amuna tan kan mane fe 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 o mo bari fatan mane fe. O mo sina ya na sono. Ngu nyamira itara munna. Isina nan nan na sono o na komba ne sono. Me ala to na mutuma. Beta fe be lumbe. Ntan don beta nu fe be. Ma ga meta ne nya. Nsiga fe ngasa fa mo kote ya. Won firin kere na galu mai bangai tampi. Nye ni ya bi ma. N xa siga, n xa saxa n ma kote ya. I tan nun ta. Mɛ ne kiba a furo koyi. Ni yaabi ma, i xa tonton kaba. Allo, tonton Kaba. Allo, tonton Kaba, ina nan da yake. Awa fama fure ka gina man barka be ya. A ina fura. Tonton Kaba fanga ma fura. Iban. Allo, tonton Kaba. Ai ma fura so kuru ki ma fura na. Ai ma fura. Ai ma fura. Lisa. Tonton Kaba. Ina kan si. Ina gida ba kille be akwai Saminata. Ami fana na sirba didi. Akulun tonton Kaba. Ndebe masirri ami be. Musese kulun ma kulun tonton Kaba. Lisa. Lisa. Ami liri tandine ba. Ka ana déplacer na fa so hambang depuis. Tonton Kaba Amina ta fara na na so ana ga nin tan don sanan man na tana tofe. Kuna boyo mu ga mu ga fala. Ana ga siga fa da ga kutera amu tin na bango ka ga san burna. Amu ga bari bara fata to fa bara fata. Tonton Kaba amu ga bari bara fata. Lisa. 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 Ah. Fefe nta soto. A faute qu'il ritanam. Imo yerumba. Na fa lo rebe. Ngi tongo be ngi na Amerique reste sakara. Il reste 10 bar Amerique. Na fe do ko fir nana se. I kana ne man di bar na. Ina lambeki ay musigama. I kan ga khilla korgo. Hiske no Amerique no aha. Gife me mekinu. Kono nga fe kiren fere Lisa. Ha diplôme na gati. Ha itara ha kiren tungu. Itan funan tungu. Tonton Kaba. Parce que kana bin dangiri ita ne tulu goro ba. Nya? Tonton Kaba. Tonton Kaba. Tonton Kaba. Karim. Karim. Ya. Fa zan safe ma kide. Na kan si tumbo ya kuma ne fa mun fa mun sai. Eh, nta, nta no ga balon matoli. Eh. Biyan ne fa ka siga balon matoli. Mala me me kira ko e sanyi fa. Eh, nta. Nta, lu nta ba ma be balon tandi. Ah. Eh. No ma ya nfe futa ma ne. Ah. Ngo ya fa yi. Bamba. Awala ga mali nya. Nya ala na fere fi ma. Nya. Me makan si tan tungo mbesa kuma yan dum fa fe. Fa fe na kuma be mu bu ma. Nda, e ba den samba ya di. Awa. Samba ba di. Awa ni fa ma ni samba. Ah, an fo sa da ki na. Awa. Eh, mawa gina fanyi. Eh, sasema. Sasema, wawa gina fanyi. Maradi. Muna keti wawa. Saba. Saba. Ada bilhe fama. Vraiment. Adi. Adi mo. Ya voyage ma me fi. Wallahi. Na ya wa. Ah, sa den not. O muso. Awa. Mani pa ya ta. Wanga bo tu. Kono ba in fu. Wanga kira wa na fala ma wanga fala ta. Nya. E mo kono kota. Eh mo wana mambo. Wanga na. Bego. Ah, mo na be nyo. Ka be tan fefe mi be ile na fa mi ka fe. Nye. Ami. Mbora mi. Wombora mi se ka ba ga gina. Ah, alo mi se fe. Eh, wombora fe dan go gambi. Alo fe mun dingiki. Be agunya gina ma na ga na yi la mi se ka ba mu na ga furo ko. Are na fe tan kela ne na fe o ma bi. Nta ya tun ta ganga ne na fe tan mun fa bayazi. Nye. Ama ga fe. Awa ma kolon go na fe kolon. Na fe kolon bore. Awa le mu dun dala bilal mina comme Ai fam bara fa. tan kola ku. Awa m fam bara ndira de gambi. Awa ire na bara fa bore ya na kina. Awa mbe ma kolon. Are Kono en tout cas e nyaka saka na be de gambi tam bara be la ba e fan to bara fa. E man ba lama. Ale mu dun dala bilal mina. Awa ire. E fan no mamma bi da don wala. Awa ire wana ombo ma din ba se bore ya tan na kina ra ka. E mu la mu tango. Oh, E mu la mu fe fe. Ami ga fe tan bara fe be nan ta na ku enu ka ba ga fe. Ka ba na ga ba ga mi agono. Ntan gunya na ra ba ni. O ma bari nan fatam. Ka se fe na ra gona mu ga mu yo man tan na mu ga mu ma sa ma mu. Awa o nyanga. Awa i tango ko fala nyambe. Ntan fe na ra nya. Ko e man ko ba. Bare ke ne da fa. Na ni lan tan na wo man ga ko ya kan. Ntan da ntan ma wa na da. Ni na ra da o bari ka ta. Tambera bi. Eh. Ina mi se gabo. Gibe ben. Nga be nya siga fe min. Gibe ben ngoro Nga ba. be nya siga fe min de me ma le be. Ifa na se ba di. Mpa ma me tane. Ina ga mata de. Bero. Ko eske tan yalangi. Ita na mu yalang. Ntan wa itan. Ah. Anan be ita nan fe ngo futire Be. be tan don so mana bi. Be. Iti muti ntan to mana bi ita. Wato Be beti. tan do. Iti muti ntan to mana. Eh, gibe ben yanda Ya ko ya gima. Ibe Idan gan kun yara furre. Mfatara. Nga ban kore ka kai. Mfatara. Na ban ban fari idan gina ra furre. I kan ntan na bole na tanga fera wa ma to ma munun na kan dogo ma. bi. Ande ne fa Be ma tan bu. do. Ande ne fa Be ma tan bu. so mana bi. Funa nan siga ma de men tan so mana bi. Ande ne fa ma ko. Aha. La fa ne. Be tan na ga nso mana bi. Ntan na so de muna be muso Tan ma. ala ga fera. I muso ma Tan bi. ala ga fera fe faga di. Kono be tan iti muti nso mana bi. De de Be. kere se ko ma wa. Be. O torti ni kere. Nso ma bi. Bero. Itan so ma bi. Ni me ala ga fera Be. tan ga ngamma kote to ngaswera. Ngamma kote rasu. E muso be. Wala nso ma. I muso ma. Eh me ala be. Eh tan me ala be. Wai wai. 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 Lisa. Wai. Lisa. Wai. Lisa. Tonton Kaba. Lisa. Wai. Lisa. Kelba kelba. Tonton Kaba. Kelba kelba. Wai kuna ga kele wai. Ah. Wai kuna ga kele. Eh. Yati. Ina se ba. Mfatara. Ina se ba. Mfatara. Ah. Ibela ka kan liba. Fura firi ngai libe ya kosi. Inu libe ya kosi mfuri birama ya kosi parce mfuri kike sakanare. Wai. Ma kone la misira. Wai. Dai. Wai. Wai. Lisa. Wai. Lisa. Wai. Lisa. Fure. Lisa. Wai. Kelba ye. Abiri tan. Wai. Abiri tan. Wai. Nga hutulo mo le na. Wai. Kelba. Kelba. Wai. Kelba. Wai. Kelba. Wai fure. Wai. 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 Lisa. Lisa. Na fana ba ku. Ah? Abo. Wonna fe na birin kuiki a birin ita e san gure menu toto feffe ngai mai hambran na an fara ba ko ha mbara esu ala mbara esu annabi a tufa haki ina ga sisi fara de herebu arati ina ga ali kure ina ga ali yangi anu annabi hafira ibrahim ina ga ali de a to kere ka nuna ki ha Oh my God. Totan wannan masa to wannan ba bere gare ne na malaman fafin ma. Wonti be ha. Ngoyan mana beta lo ngbe to nan dera. Wonti be ha fa wonyan ga Ala ba le be wonga na rala wonga ta ga woto yara mu buze ma. Na fen fi ala man fato ya fi ma. Eh woto ti ba le be yi woto mu da ni ma biya ita ma be ku. Nisara. E ba ko le na ni goro ba mo ne ga ga goro ka. E goro ma ki ni goro ma. O tangina yare fo wonna meni. Dangi be ba ala be. Ba la ga tera utangane ku. O tangina meni. Ala kabarin ba. Musa be da na ma ko musu ga fe igo ni ne ala bara nu ma bi ko ma na ra don ki musu ga fe de. He o to atira muri ko tangina meni. E mo ma ti ma bore ya. E mo ma ko. E mo to mi kira problem na ya. Ha. Musa fe ko. Ndamoni. Hade ko ni ma. E ma ko musa fe de na. O mo mai kolon kuru. E mo to na ko lo mo na la nga trabo nga. Parce Wayan musu ga fe na kuru yan ga kui. I bangi den da kan tungo i lojina. I na musu ga fe men ne. Ali men ma se mo tambe. E mbuze ma ya mu mbuze ma. Na ga ra o mbirin ti. Kona e buze ma ya yo to o mbirin kan ka ma wonsu. Men tambe wona da ko yene na ngumbe. Parce wa kolo ntan ngoi na kuru. An tan foto tame ki o fa fra o se fe ntan ngoi. Na ma no wuli. Mota mu be so. Mu kolen de na men tan na. Na ka be itunu ko den da ka loje ko den da ka. Mu be so. E to mu to ta ma mu to kan fe ni. Ko mu kan yere ne mu fa sai ko yi. Donc on to na ra la nga trabo na mo na ba ma ra trabo na. Be ya kos. Ita ngame fu. O barage. A we ma la bona taga. Nfe fe yoroba. Akilo fatan gutanan na. Parce mu ya ki kolon. O mu na ba fe kolon. Alo tan. Ne tambulun na ube. Mo ma mo me na kolon mo be ya kos. E wa ma na ko lo fe. Ka be te ko bi yaps. Ala tay. Me ri to fa fa te me ra ka ra ma ga ma ya ga na mu me ya. Le na ra. Mo ya ko bi ya me na mu me te ko bi. Et puis ite mu fa. Ite mi fa yimira Adam fa yimira. Ite mi mo nya umma. Ite ne mu ma. Ntanya diga ma model mu no ma bira da fo. Parce que inu bira model fo ra ma bira mai. Alo na kan na mi ne to gumma. So se talin de nana amiki ko la salama na ima ko ma sankare ne. Ini ito atiki me na kan bara ga Adam to de. Ya ga Adam mi ko bi na fe ma sefu ne ta nan na. Surwali na ya. Dima mo nya umma. O barage. A wo ma la bona taga. Muna falo ne. Na wo ma la busile bona taga. Ntan fi siro ya yoroba to soge. A fatan gutanan na. Ntan be wona bi fi me ya wata fi so be na. Model ma na so. Itan ka ba model. E Ko mu tan no ma be Ya fala ya ta ta bila. Oui, wala mo wafala. Wala mo wafala. Wala waji mo fo la to na khadi. Ko ne mo logora. Mutane MP. fogola ki MP nga fe kele fo. O kana kutaria. O kana kutaria. Ami Wala ba soro. Ami ki tana. Ala ti mo tura. Ami sai ga ala anda fu. Ni sai ga mo. Ke ku tana ya. Mo na na ba. Eh. Eh gi be imbala be. Eh gi be imbala. Gi be imbala. Gi mo ki mo de la mo na kan do ga gi da mo no ma Yati. ni de wo. Ina ne be. Wa ku mo. Ina sa salam mutan de tan. Wa ku mo mo na fa Wa mana hongo, wa mana. Wa mana hongo, e ma fla kan sayi gira. Ala ben sayi gira be kana fammato. Ina ma re ala ko ni ma beren tan. Ni kani marire ne. Ita fe ya gi. Est-ce que o fa nyaji? Ai keli be ta ya gitare. Onyi lu na nta fala kolongi mu ya ma eh. Wa ye. Onyi lu na gi mu ya gi ma. Ba ka ba ko bi ka ya kana ko bi ma beren. Ame ana kan na ba ga kinye. Ita nyan wayan fe bo de kire. Ira wa keli ya ge ga wa ta mala afera. Dale be. Ame ana dali bi do ko ta te ma do ni. No sai ga mo na. Wa ta ta mu tan de. Mu ni kini sara ba. Ai gida. Ibo le mane. Ama to me Wa ande. be gira lir. Ama to me ande. Wala bore nya. Wonna kan tan so te ka ganya ni ta. Ari na tan Na ta fa te isara. E gona nyere nunna. Kati na tan fala. Ina ka dangu yimi ko bi ma to me ande. Eh mbore gilu na ala ga fera. Jira me model tangina ga an sanyi gira ma ginun sanyi gira an tanke ma dende ba boro ma geli. Aga na ko bi ya fa. Ba fe bere tangina ka de sentane na. Ba ya fi bagan mana na men. Amuru bagan ma ma ala kan ga. Bore boye be. Dan na sisi kana Ita wa ka ma na ko matan nungo. Ka Talla na so mai. Wannan nyere madi. Alu kilanan bidin bari sun tamma. Ka ke ka ta to ga wani ba. Jira na model. Bonjour. Moi, me c'est ma qui ma dépense. Siga pauvre na musa de rato. An kiran ga dépense nan tungo feku. E ga gine gbe ba pare mbe na pare. Bere nga gbe. An. Nsi. Uwa ikutinde funu. Nda ma fer ne ne. E yon no marbani. Me ga kulo. Fi barkana barkana. Ikata bane itan dun tangala. Itana na gila singira. Bore unjana. Muna motunde fundo wadon wainde. E mun ma tunde firin dogo de ko e ma a keren dogo de femu. Nna ga nkeren ga dépense nna nyim. Okay, awa, Lisa. Mo kuru fi. Ami. Et puis tonton ka banga felele. Ma tunde e ga gine na ga yi dara. Ma fina na ga yi dara. Ma kefa na ga yi dara. Ma suwa na ga yi dara. Kalin ma sigata na ga yi dara. Sisse nan be bango ku ibi. Akhriya ti no do gama. Ka akhri do gama. Ife gbeta to mana gambe. Mar siga ma ki. Tonton Kaba. Eh, c'est là. Lisa, sisi. Tonton Kaba, dépense yango c'est Sika dépense na kurfot kula to. Tonton Kaba na je. Ne sika dépense na kurfot kula to. Tonton Kaba kulfat ku. Ke dépense de la sala kulfat na ku. Nda fla na kurfot. Nda fla dépense na kurfot ku. Ne sika dépense ko ne ha to ko ben. Eh bien. Wona na kegan. Wona na kala cala ka fera, wona kan tan faxe bange kui. Wona kan faxa no. Ite na ke se muru mene se ba kiti. Non, allez, allez, wona kan faxa. Wona kan faxa be. Allez be. Ade tonton kaba mu fikira ba. Depuis n taara na ka fa be ale yɛrɛ mun tonton kaba langa a fa ye dira mun taara n tema mun taara n goro ma mais depuis a ka yi fa kun tonton kaba bara changer couleur complètement ha mais a ka n taara ma ma yɔgɔ a ko ɲa na nan na n fa ma ma yɔgɔ ma ha n taara nara ha la ten parce que tonton kaba a ka fɛ ta mun ma gbili ma fɛ faga ɲɔgɔn ma sɔn i mun fata ka tonton kaba ma sugu den ne no ka fata ka ma sugu den ne no gibiri mu na ba ma no mais mun ma gbili ma tonton kaba ka fɛ ma sɔn i ma ma se ŋun bɛ ko ɲa na n na ma se bɛ n taara ni ala ka gale sɔrɔ fɛrɛ ka goro ma ha la ten mun ma gbili ma sɔn n bara kulon zana na ka n fa ma n kana fa ma to. Nizamura. Ah. To o rencontre ma e ma fala n ta fala e furu na e furu. Non, Lisa, tu m'as déçu. Mais n bara kolo. N bɛna yɛrɛ furu. I ni mɔgɔ. I nana mara k'a tonton kaba. Na gawa. I tan taara a mɛ. Ah, abusé ma yɛrɛ furu. Ça c'est grave. Crime nan nagi. Mangasa ila hali nanti poto mare bunu. Ina kaba nan to ya gbe la kose. Mais amu na la. Na ma bo ma be. Mais tali to na je ta ma kien. Mun ma gbile ma. Parce que afena mfa obe. Ni mari mare. Mais ni ma otan. Ala gara gi ngamu gorto ade. Na lavi ma. Asama wali kikolo. Itan tara na mari awo ma. Aman fa bije etan na furu. Crime nan naki. Yana nan to malo kosi. Men mina ma na lavi ma. Atamba me awulu si anara. Anana ba am ke fa ba. Mais je la ta deux. Oui. Attention, quand va déconner go. C'est pas déconner vrai. Il n'en a pas vrai. Ici marabama. Bon. Ni comprend Nous comprend pas le dit. Tu vois que là. Tu Donc tu vas faire tout le matin dans la Oui. Il n'en a pas Missil marabama. Fore marabama. Temedi tara gina ma ina marié. Ini mogo imam fanara fu. Ikrim na na ba na ki. Ikrim na na ba wi. O tan gouvernement le la o taran so o ti côté mo obu. Non, ouais, allez, mais là, ça. Non mais là c'est ma. Non, allez, là, ça, s'il vous plaît. Allez, là, ça, pas Allez, allez, là, ça, ma. Nambar tegei. Nambar tegei na na ba mura ba ma. I ka jinɛ kun ya nara furu e tandis que a jinɛ dɔw ko mabangu yɛnɛ na naki ina o tan se o ti kote mo bu. Ni fena ki ya ko se ngala ya ko se ya. Ah, Tana san makote to ngo ga ti rin san na gafate. Eh daga. Ah. Ni fa ga tana ni. Ntan nu bata ga ne kin tan mene fe. Nya. Ah. Awa ka ka tunda wayan gon ku yana ka. Ah. Ntan ma ti ga. Mu dangi ma lombo da na ta nan ga fara. Ah. O mana nan siga ga ni de. Ah. Allo kaba ga problem no agon ya Eliza. Liza. Liza ga problem no. Ah. Ni fa ga yi de nan ma. Comme kaba ba na ga furu. E ba ga teme de de suwa. Na fe na to ro ga ba siga ngoni, aba siga falambe. Mu no ma dogo de. Ga lu mu fa on fa ma ko de. Na fe dangi fe wo firin tagi kana. Ah na ba fa. Atata ga ngam sai tanan ga ga ma. Asa funne. Ah? Be ngam ma de bola ga faga. Dina magana kwana fu ngam ma de bola ga faga. Akolo nto yake alasa duniya da gine di bata yebi moye ga ya. Aga sando ngwa ko yana ne ne ka ga ya fale tambe ngam ma di ke. Pasa mamudi bai ga ma ba ki kolo. Ganga danga me bidin ba. Ito lomati nta ne bi mbai. Kana Liza. Liza di ni na. Pasa mamu akon fa ya ba. E man bi mo ko ntananyi. Pasa mo don ngona na yonga yigo. E bi mbi mo ko ntananyi. Kana na kolo amina tadi. Mari sondo nyaare na gafa nan fo yukule na na kolo amina tadi mi gafa nyima. E ka fala sa fu. Ito lomati. Nta na fo makane ita na makane mbe. Pasa fulle falama. Anna ke ita ga kan wuika. Ada Ah, wa to lomati nan na kan fala fe benan. Nta yongo maka yene ke fa yi sananai. Mina ta sadoko ka ba gomma. Amina ta na do ga gomma. Ne ba rengi ye fu fe. Ka ba ni sa to na fa ga na musima ya gonko ye fe na na sa na fa ga. Na no es ka gbe na na ga ge ya ma. A gbe mulu ma na ga ge ya. Amma ka ba ga mi na sa gine bota fe ye na gine na ga ne ya hodi ba. Ina fa ne na ga di ba. Amina ta be. Ka ba sa lo na ga na fa ga amina ta ke mu na lo to ga. Pa sama li ma sani se sa to atongode ma. Akel mu na lo to atamba gbe ba ba. Ka ba ke ya. Ina di Ito se ta lumati mara gina. gina na. Ma gina ita gina na tangbe ita gina sama kama ta tungo ka sanye nan na ma lo ka tingili ka a tungo ka sanye nan liza na ga di ba sai lamu da ga gomma na ba fu ka ba ga di ma ntambe liza ga di mina ta ga di na kala ba di so nun na take na ba di ba ka ba be nta yonga ma do ya mo yoto mo na hanna di ba la na ga san na di fin ma luma ta yi na fin na kan ga di mina san da kinna liza kinna. Ah, alima ka ba ke motan be ba mana yama. Mu be ba mu ka ba ke yama de. Aha. Enna. Min sa. Kanan man baya fala ba baya de to ba san madi fa. Apat ga ma fa ma kai fe duniya nan. Kana wallahi ngan kalala ya. Alima ga nna kana alima ngina dugi ga fu. Nga fala wobe. Sai na madi liza to. Ana ga to annata na maka fu me wanda min ti makantana. Kana walla na kan fala nake kanna kana alima nga kele wonga o are wonga Na ife tan to kana na nga ko. fala be nga fala be sika ma min ma ko Ah, na ga ke. fa na ga to be sono Ina ga nke. to da ngi kan min wa me fan to fe be fa madi amanta ho ya na min ma ko ko alima ma ko ba ta gi ta na so ga de ta gi. mfata Ade nyogo mu na ita mede. Oh mama. Eh, Sara fa. Eh, unyara ba gadi. Eh, Sara de wa ko. Wallahi Ba wallahi. zan mafera ne. Yan na min dai. Bon, mina mara ko. Mina Kala mara. wala sambata ga. Ouais, ça me pas fait puis écouter la mère fa. Écouter la mère fa. Ina na ba ga. Eh, Mariama. Salamu na. Wani wali. Eh, Salamu na na. Ana yo muna. Nan nike ko. Ah, ina. Ba mu samba. Ouais, sambe fa fi ala tin, sambe fa fi. Mama ko. Ayo. Mu fata me go ya kambi eto elo ga go malima na muna yeke amma nan mari tambe nan ma fote tambe eh o ma yala kan tambe Nganga. Eh wata. Tana wona na ari. Bena be mundo ma. Ma na maro. No man to fa se wa be pise ni kuru kuli kana ga mun na iki no. Wallahi. Bi bar karu la fa ira dalet fa insha Allah bara to. Kaba nan be yana. Ran bara yana. Ah. O ma gine o ta gine ma ga kan. O mo se wa ngana. Ade. Ade mo de ya. Eh, fa ta fa ni. Eh. Ade. Mama de. Eh, wata gine o wata gine na do. Mama pe zenzen ko. Iso into na Maroko anengil mana wakati bini. Donc ha yana aflan ba fon barafa. Nana to depuis so goro ne muron do de fon fanga fa. Be al ko ngaburto. Sur moment to na Maroc bar album fanye préparer on fana sa la Guinée ya ma sago. Un quatre album nan préparer on fana sa fi la Guinée ya ma sago. Ah mama. Iso iso lo studio kui. Ndon guida mini. Arranger na na boyna fanna mo. Ina ga la Guinée dina yaki. La Guinée dina yaki. Donc nesigi kelen na muno walude muna fole soyya. Walimaniya ne limaniya gorobo kono limaniya no no meira imu perdi ma dunia ma. Anye limaniya na limaniya belema kono limaniya na tora mo bolo iti perdi la dunia mema. Iye ye ye ye. Oh oh oh. Amba limaniya na limaniya gorobo. Hasemu mirira fwe limaniya. Ini bore to woto fanye kwi. Bangi fanye nai. Kali kuli bebe sai gali mumila. Ima kolong anasoto ikiyoti. Awa mila nuni misanara. Kona kiri to jine bebe nana. Awa ne manta décourager. Bari mene dogi game na goma. E banta menera sifira. To awana game banta arrive ya ginara. Anu yi dunia febirin turu nara na naganga turu nali faga yamba. Wali maniana. Non, faut moi va glacer. Nandi nara. Eh, alors. Donc alama mafaku ya lama ngane be ne ga sala gina ya masha ko. Wana tigi tam lo na galimana a pam pam mane. Wallahi mama. Eh. Bati fa nana. Bati fa nana. Wallahi. Ya isi gina kan bansan nana yi bansan ba success yi. Awan madam maya. Ito fa ga ba bo ya fa mo. E bo e fa ga nan yati. Karam ma kolo. Azezen na be yi. Asa ga dede mo duniye. Ma kolo. Zezen te ga go go yin. Ma kolo. Zai fama ina bo inde nan fare a to siga foteta na amali ha na hakke de so te ba to afam abo inde nan mana ana ga meni be kara min logo be ko logo ina meni ala nan na tanga dina ngara ngaya ma anu zai nun bombo mana be nu kana bombo na nya ga ya no akele nde ga fema kele liza nan ma fema ba ya to liza ena bo inde na ba kele foteta na na ga bi min na mali a foteta ke de so to afe na gambi na na maliri awoli asa abo agunya maso go na nambe a foto go na mo fa ngla ga fa lembe nga nyo sa teme do ngamba ya considère kalbante asa na bo yono to ngo e fa ne prère fi fa be liza ga fe ya lambe e ga ga na foto ta e fa ne liza ba fu liza ga na fu yuko sono zezen na non kolongwe zezen go na gina mena gabe alo na ya ba ga be kina kafi zezen meni be ko ku na ga na re bi go na me ku ye ba gese na moto mato atira go hanto ina ga ki mamadi ma ga fe kinya yo kolo ma kolo na ga yo ba ma ba ki yo kolo anu ngina mi ga di ga me fe ko bi ba de awa nana mais mama zenzen anondi zenzen nondi puisque fe na ga mo sto hala lantana na ngono mane isa igore kuntigi déplacer fe quel fait na modèle il fare barde iso na barde i ma fara modèle ne fala itangu nya baro fu o ma na koroko mais i bon ça zenzen hala musa fotita alu kyok ba na galem de mu borto mai halati donc na tamu hali boyam minena hampuna madali afem fa nya kire kanan ya tire ana kan na bare amon fa kenan re nya nya tire. Wallahi xa mu fa futi fi kiyaya xa manu. Ha siga na muna kolo manu na na umma na manu. Aluko na ga kolon kana awa. Vraiment monsieur taba mu yala ngira fi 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 fi. Ala. Na fala yala ngira ba wumi fa da men. Ife na na ba ngure na to no ko yat. E pe ma ngono ko ma. Ah. Na fe ta mu ka fe sa mo nyema. Nta mbore bi nga ga me ta nan na fa ma bi ngale. Mais ife ta ga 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 fi bi mbaro nya ko ma bi mbara lambe. Malgré que nto to na ki tire. Na ga ke sa ga ma mbore na nga fe don doron tidi. Ama am tam mona tam fi me nga tan nun tan ga ti modele. Ko ne ga fi de de mo la fanga mai lele. Ntan kata fe mbore sande era si de nga wayade. Ita na fe sande na ga ba ma mbore ra tarbon. Ila mbore ko ni fefe ma kono fefe na ma kono fe na la ma ga kono. Kalin tanara ma tunguma. No ma mrita na sida ma go me ma si kote ma. Ko kata fe na ma. Ko no kiki. Ya baran tantu den daga mbore ra. Vraiment ha ko ne ma go meni. Mula me ga fe ngira ba nen. Futu tarabon ma. Hambore grasa tarabon ma gbele gbele ma meni. Dunya no agina yam. Imi ma yohu. Wo folo kima. Wo folo ko kiana ha hango ga fatoli. Wo ta bala ka be go. Sebidi bele bele fe yakira ni se kaba ni se kaba. Etan kadri bele bele. Ino mana fe modele ba de tarabon ma. Iba yi ta ma bele ga ginya fa ma bele meni. Skele ri tan fera ba nan gona be nun to ya tina bala lanji. Binin su ma fala ra geki. Kala mura ba ka kana. Donc ina fala na fe tan ma ngala ngira mbala wule fala. Ma gina. Ina ka tuma da dindimanci. Ntan ami. Barkata jibiren na ba. Na lo wani gono na yati. Parce que mbar na fara an be gundo kima. Man fa fa wani. An man fa fa man ga min ka kan jiram de. An toro mane. Ina be biriya na mo be biri sakana mo. Ina be biriya na mo be biri sakana mo. Dan kun ga fa ni sira ba. Dan na fara ni ba ku. Alabe. Amma diyambe. Sese bete mun ngire no ngona kana bada solution ki. Itanga amma yendimbe. Akaji. Yandi alnu annaba ka to. Bara ko na kana ba akoni. Ma falam ba hadde. Na baraka. Ina mutadam ma mbore na. Mais isingena la mi ga khabisa yo. Isingena la mi ga masule ga mafuto. Ga masabe na ga na ba ga mofa. Imuna na banguna mani ya de kanda ma mode de fani. Ste gina na ra gina na na. Muno manara muna ran support ma fala ma ran support. Ko manara. Ife i bangi bo fe na na ba ga. Ste ra bangi na. Imi ma ya ngunga ka kele me na nera. Iso na ga fili ka gi. A bangi kana na ga gege ita nan bangi kana. Ya na ra ba ya ga gina bonya ba gi. Aman die. Ame biya. Ina masu ne ra ni na ga mafu. Ina olu ina ga na ba. Sai sutura o ma na gine na. No ala ta gina ko mo mo bo gege ta ni. Me e fera ba ni gira. A kona ko ifan kona ko. Akolo na mo dandan kona go. Na seri ta na ngira ta na la me ga seri ba. Seri ne ta ni ini stera ba ngi seri ba no ma ni. Me mo seri ba mo no ma di. Ai. Mbare ko. Mba no fi ala tinara ba mo. Yandi. Ubire ngadi. Ubire ngadi parce que na ko le fa no wona. Ina ma kona dan gimbore la. Ala. Wawa amna ta mole na kan to ma ba ma fa la ba be. Baba. Amman lan ma ga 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 litin ga ga nan lan ga gine ma nye. Ah, ntan sila na ko ni. Wawa nan ga wayan gimbe. Inu ala. Nan ga wayan nan ba lo bangal to wayan beli ya ba su ya kala fura. Nanga muno manara baji. Muhammad Rasulullahi. Wawa. Na fala fe ba kilinge mbore na luna na benye. Na lu ade. Wo mbore nga ta. Ske bore nga inga nara. Ali no ma generation dinan na fala benye. E moli makiya be ta nan ma. Inu ala tai. Na wayan be wo mbore ga fera. An yi dinan ta ga man fa ni ba fa. E pe nan ga na ga na se nan dago. Ama ma yau. Eh awa. Aminata bara dɔgɔ mise kaba xɔn ma a mu di baligi na bɛ a soxi ki a minixi ki a na bara na kun yara furu ke naxa na mise kaba ina mu minixi tan xa banxi tan be nan nara na mu waxi di bari fa mo xamata suxu ke naxe na ginadi na yan fatana ya ba da ala ma xa ya ba Na ka e bere fe ne. A to gen de sanzini ala tan pour tan so xa ko. Awa e gine di nye. Di xa ga mu. Di mama ya umu. Na se nan bago. Eh. Ngore ngana ra kono ngane. Kono tan dan naxan to xa kono. Ade. Wonna mi mali ntan ba disposition to kelen to ngosona mara ya ta sami ga disposition ma. Ne ne ga mal an mal ha ma mi se ka ba ga mata perdi manara. Ni ran di an. Me won fanga won tagi gri ben. Na ran frère. Ntan do mo ma bilen fe. Ko toni kene. Aba.